Iti Masakbayan. Di napalabas, in-confirm ni Clarice ti friend request ni Ronnie iti Facebook. In-forward nga rod ni Ronnie dagiti ladawan kan video da Lorraine kan Josh. Agraman ti ladawan ti balay, asan pa'y analpas. Nasair tirik na ni Clarice. Kat insardengnan tinagpawit iti kwarta kan ni Josh. Idi agangay, adda plano da Lorraine kan Josh. Papagayam, dinggan ti tuloy ta serya tayo italawas na pauluan. Traidor, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasano no saan nga agpirma? Saan mat ngaminan ngagpawit iti kwarta? Kasano no sumangpet ti asawam? Pagawidan na ka di? Ha? Kwa, saan sigura sumangpet na jay? Saan ka di nga imbagana, anagri niyo iti kontrata na? Uwan matkit di. Ngam, apay adi na kan pawitan iti kwarta. Dahit ang harod mo ti pagsidaawak. Saan pa yan nga umawag? Apay no sikat ti umawag. Tapno dumawat ka iti kwarta na. Inawagak nga rod iti kalman iti opisina. Ang tsak mo tin makontak. Adda ka di madlaw mo ka ni Josh? Saan mo tan ang nabarayo, boy? Dahito'y kalabas, kat madlaw lata nga adu ti kwarta na. Amangan no agpaisutay ko nam. Nga indano nun ti agnagan iti Ronnie ti kinatraidor da adwa iti dayjay a babae. Dahi tamo ti atap ko. Padasak man ang kasarita ni Josh. Tiliwag, babaan iti saritaan me. No, okay da pailaan ka ni Clarice. Sige, ikagumaam ti umasidad kan kwa na intong lunch tayo. Barang no di ta asidag akantin ti panganan na. Dayta ti siputam. No sa dino ti panganan na, iso ti papanam. Makilamisa anak man, bro. Awan mo tan ti bakante alamisaan. Sige lang, bro. Medyo nabayag samot ni bagat mo iji abroad, bro. Nagrinyo ka no iti kontrata na, bro. Saan ka ding agbakasyon? Tsak man mo kinkwa na. Nang lipat san di tao. Nang lipat. Apay kumamalipatan na ka, bro. Adda ka di amum ang makagapo. No apay anang lipat. Ha? May, anya kumangay ti makagapo. Jay kunadan. Uray adayaw ti may sa tao. Maamuan na latta ti mapaspasamak. Iti adayaw. Apay akas na ti lang nga masimbangpat. Ada ka di kinaririm? Diyan man nasao ti may sa akaduami iti opisina. May papan iti anya. Anya ti maganakan ka. Amangan kanon adda na amuan ni Clarice nga aramid ko. Kasano ko ma? Adayumat ni Clarice. Dahit ang arot timbaga. Kat kunana nga uray adayo ti may sa atao. Mabalin lata ang makadanon ken kuana ti amin. Amo ka di day tao ti relasyon ta? Saan nga ta nga isutin ang idanon kan ni Clarice? Wala niya. Saan nga ta nga isungag paiso? Asino day tao? Karo ba nagtabtrabaho mo't lang iti asidang ti opisina mi? Nalpas sa amin ng ti kasapulan para iti padagbakasyon mo. Saan ka di? Wen gayam, masurpresan to dagiti do amang lilipot. Di da namnamaan nga umadanin ti isasangpet ko ijabalay ko. Anya ti aramidam? Numadanon mo idaado ang ijabalay mo. Anya pa yay, papanawak idaadwa ijabalay ko. Kasladyak mailadawan ti rupa ti gayem mo nagsango kayo. Iso ti imbagak amang bantay iti asawak. Hanggang pinaypayso na matan abinantayan ti asawak. Ta iti pay kwarto mi tinang bantayan na. Ay, nagpuskol at talaga ti rupa day ta agayem mo. Talaga, saan kun agayem ti kasya aklasi ti tao? Ulag. Ngam, no agkid daw kan ka ti asawam iti pamakawan,
Mapakawan mo ka di? Panawon to ti makaibaga. No mapakawan ko. Ngam iti inaramid na kanyak. Napunasan ti panagayat ko kuana. Sa bagay, no siyak mo ti nakapasamakan ti kasta. Ay, jak laam mo mat asawan. Di naman lapin ang panunot ti panagrigrigat. Kan kinaanos ko. Agi padamag kan ano anya tinagsaritaan nyo ka ni Josh? Imbaga na anang lipat kanon ni Clarice. Nang lipat? Kasano ko maanang lipat ako, nana? Imbaga na asaan kanon ang nagpawpawit ni Clarice. Kasano ko maapawitan da no kas jaymat? Tidakas ket di, no sika ti atapon daan ang idanon. Ha? Ay, gaya man ya. Ay, atapandak tulakit di. Delikado kan. Masapol nga ibagam asaan asikati ng idanon. Ah, kasano no di damat damagan no siyak tinang idanon. Nadan kan iti parikot adi na oras. Ay, pagmadyan na, tinalaing agmarites ako nada. Ay, mapabasol adi na oras. Di ka kadi madanagan iti kastangar aramidan nyo iti pagigyan ng abalay? Basol ka di ti agayat, nanang. No inagaw nga ayat, talaga abasol. Kasanaw no sumangpot ti asawa na. Kasanaw no idarom na kayo. Kasano ko mga idarom na kami? Ada ijay Amerika, jay tao, nanang. Kasano nga road no kala at asumangpot. Ada ka di pa'y ropa am nga iparang mo kunkwana. Saan pa'y asumangpet day jay, nanang? Kan maysa, kuna ni Josh anang lipat kano. Tadinan aw-awagan ni Josh. Namuan na nga tanat ti aramidan nyo. Iso adinan aw-awagan ako nam ti asawa na. No kasta, kaawatan, anawaya kamin ka ni Josh. Maikalay sana ka nga road, kat nagkalay sana mo ti asawa na. Ay sinayang mo ni Ronnie, Lorraine. Di mo inaramat ti utak mo. Hello? Ronnie? Si kakadida ito'y? Wen, siyak na ito eh. Kaya't ko lang adamagan, no anya ti pangadeng mo iti inaramid ti asawan, kan ni Lorraine. Jakpay ammo ita. Ngam agawidak iti mabiit. Inak kitaan ti ipapaaramid ko abalay. Kasi ka pa'y. Sayang tinagbanugan. Uray si kamat. Nagtulag kayo gayam nga agkalaysa. Apaman ang makaurnong ka. Dahil ti pagsakitan tinakam ko. Nagtulag kami agtrabaho ak. Ngam sa bali mo tinararamid na. Maladingitan ka para ken ka, Ronnie. Kasta akmat kan ka, Clarice. Agpada ta aliniputan dagiti ito. Angamnam na maag ama ka move on tan tumod lang agpadpada. Sapay lako ma, Ronnie. Ada ka din ticket mo, friend? Adan, friend. Inton umay alawas ang ti flight ko. Ay, anya nga tatima ko na tigayem kan asawam. No makita da ka, tadi mo imbagbaga nga agawid ka. Imbes amaragsakan nga agawid. Saan? Ta sigurado asakit tinakam ti madanon ko ijay. Ay, syempre. Nang runa, numadanon mo idaadwa ijibalay mo. Saan ngamin ang mapagtalkan dayjay, agayam? Isungarod nga imbagak at traidor. Isong apapanawak ida. No addada pay lang ijabalay ko. Asino tinakanagan iti balayo? Amangan mat no nakanagan iti asawam. Saan? Balay ko dayjay. Idi saan kami pay nga agasawa. Iso anak kanagan pay la kanyak. Malagip ko gayam. Kasano no saanan nga agawid ni Clarice? Nakanagan ka di kada kayo adwa to'y balay?
Impanagan samat dagiti dadakkel na dayto Sakbay an napandanag na di sa bali a pagilyan. Nakanagan pa ilang ken ko na. Kukwada da ti lote ang nagtakdaran to'y balay. Uray nakanagan ken kwa na. Tawan mat dito Duata mat nga gigyan. Anya nga tatiga po na. Tapay asaanan nga umawawag. Kan saan mo't nga agpaw-pawit. Kasano nga amalpas. Day takaruban samat aben tinangidanon ka ni Clarice. Anya pa'y ngay. Awan sa balya. Man nakibiyang ti awaran bain. Adda akong diti Pilipinas. Mapanak iti terminal ti bus. Apa man na makadano nak ijay lugar mi. Isaganak ti bagik. Tapno sa anak ama stress. Wenno agsangit. No makitak dagiti duha iti unad ti balay ko. Nagring ti cellphone ko. Asino nga ta ti umawat? Sunggatak man. Hello? Sigamot gayam, friend. Kumusta kan, friend? Nakadanon ka ka din, di tabalayo? Saan pa'y? Mapanak pa'y ijay terminal ti bus. Madamdama pa yung makadano nak ijay. Padamagan kanto, noan niya ti sumaruno ang mapasamak. Ingat ka, friend. Liklikam di may stress. Wen, saan ko nga i-level ti utak ko iti utak da. Ngam no adda delikadesa da. Ammo da ti agbayin. Kat pumanaw da ija balay ko. No, siyak ti si Kang ay papanawag ida. Naglaing dagitan at tao. Liputan da ka. Sada pa'y agnaod iti balay mo. Wen nga ron, talaga nga awan ba inda? Traitor da. Awan ti opisina ita. Papanam? Adala basit papanan mi karagiti kakadwag. Mabit kami lang. For the boys only. Agbati ak nga ron dito'y balay? Kapilitan Ta for the boys lang nga ron. Saan ka ngagbaybayag iti papanam ha? Depende karagiti kakadwa. Saan ka ngagbarbartag? Tano malabas mo? Nakababain? Ala, uwin. Sana ngagbayag iti inuman. Adda akon iti arubayan ti balay ko. Talaga asaan analpas. Umunagak. Adda siguro dita. Tanakalukat ti tawa. Idoron kulatan ti ridang. Awan tao iti salas. Agdiretso ak iti kwarto mi nga gasawa. Clarice? Mayat mat. Ta iti pa'y kwarto mi nga gasawa tinang bantayam iti asawa. Clarice? Imay ka kadidito'y balay ko? Tapno kalungam ti asawak. Imbaga namat lang akadwak dito'y balayo. Kadwam, aging ga asabalin ti inaramid nyo? Nagturig kayon. Ta dito'y pa'y balay ko mismo tinang liputan nyo kanyak. Saan ko mataplano ti panglipot kan kagayam? Saan mo a plano? Ngam inaramid mo. Awan ang kay tibain! Manglilipot! Ulag! Kaslada tao akadwa ni Lorraine dito balay. Imay kaditi inana dito balay. Anyat klase yung atat tao. Ha? Agpada kayo amang lilipot. Nabartoy ka kadi. Tada sa bali amang mangeg ko. Imposible a boses ni Clarice ti mangmangeg ko. Agsoka. Tarsik ti umunog dito balay. Ayan tipadang amang lilipot. Ha? Boses nga agpasyon ni Clarice. Umasidag ka kanakwana. Orayan tabit ni Josh. Urayang kani. Taagkuyog kayo apumanaw. Sige lang. Ag
Nagkuyog kayo apo manaw dito'y balay ko. Anya. Clarice, darling, adakan. Darling tarubam. Ah? Agpada kayo amang lilipat. Ta dito'y pa'y kwartok tinangaramidan nyo iti kalukwan. Awan matdakas nga naramit mi. Sa anak atanga, Josh. No adda pa'y panagbain nyo. Aramidan nyo ti rumbang. Dita kayo na tamapanak iti guest room. Ah? Nabanugak iti biyahe. Apay, adi may mga sumangpet ka, ta sinabat ka iti airport. Tapno saan ko ang mapaniknikan ti kinaman ang lilipot yo? Sino ka di tinangidanon kan kahit isan nga umno? Agnagan iti Ronnie. Ah, Fiancé ka nun ni Lorraine. anya. Dita kayon tanabanugak. Inak aginanan. Sino na ta Ronnie fiancim? Awan kamin, tasikan ti ay ayatag. Apay, adi mo na dakdakamat dahi ta Ronnie. Isukat nga ron tinang sagmak ka na ta. Sinalbag day dya aroni. Kunaknukunang day dya tao. Kunak no ni Ben tinangidanon. Dahi dyan gaya man Ronnie. Manakibiyang day dya lalaki. Makitakla ko ma. Tapno makisinublian kakin ko na. Kasi ka, makisinublian ka kadimat ka ni Clarice. Ha? Ay. Kaya't nakpay nga ta. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryeta yu ita alawas ang napulwan. Traidor. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.